sampai kalah dengan jamaah dangdutan. Kalau jamaah pengajian kok kalah rame dengan jamaah dangdutan, berarti kiainya nggak mampu bersaing. Ngono lho. Ya masuk wis tak pikir kok. Loh sekarang kalau kiai bunyai nggak mampu bersaing sama artis, ya terus mau jadi apa? Bangsa ini mau jadi apa? Kalau semuanya mengikuti trennya artis yang ngono-ngono iku. Ojo sampai kalah bersaing. Coba PKB ini kalau ngundang kiai sama ngundang artis, sangune akeh ndi Mas Fauzan? Ngomong kok. Akeh ndi? Akeh artis. Ngene iki kurang ajar ya ngono iku. Iku kurang ajar iku jenenge. Lho lek ngundang artis sih sangune akeh, kiai kadang tipis. Lha padahal ki artis penyanyi nyanyi karo setengah udon. Bayarannya lawar, masuk kiai-kiai cek larang lek ceramah karo setengah udon. Makanya jadi kiai kalau nggak mampu bersaing, ya nanti piye ya nek nerangno sing pas ya. Moral umat kayak apa gitu loh. Makanya izin ya Mas Yusuf, jadi kalau ada penceramah yang model kayak saya ya tolong ya didongakno. Menengok ya. Penceramah yang model kayak saya ini kan tugasnya merangkul umat tuh, semua lapisan. Jadi begecil sing males ngaji gini. Ini yang kupingnya kan alergi kalau dengar pengajian. Itu gimana supaya mau datang ke pengajian. Jadi tugas saya itu menyenangkan, nyenengne masyarakat nang pengajian. Mulai awal saya prinsipnya seperti itu. Jadi misi saya itu gimana masyarakat yang alergi dengan ngaji mau datang ikut ngaji. Nah, nanti kalau udah mau datang ben digarap karo kiai-kiai sing bener kaya Mas Yusuf bareng ini kan kiai tenanan. Meneng tak gasak sisano. Lah nek Mas Torik bareng kiai model apa ngono kuwi. Lah nek kiai ini model ngono-ngono kuwi hajur Indonesia kok. Tapi harus ada yang kayak saya, harus ada. Nanti kalau nggak ada seperti ini, begecil malah jauh dari pengajian. Paling tidak mau datang ke pengajian. Nanti kalau udah seneng, baru digembleng beneran sama yang kiai-kiai tenanan. Misi saya mulai dulu itu, dan alhamdulillah berhasil. Saya termasuk pencetus dakwah dengan mazhab Al-Ngawuriyah. Dulu wayah rame-rame nekul huwailek yuk. Wong main kartu neng pos jaga neng gardu lho, ceplek ngrungokno ceramayan War Zahid. Dan saya survei di mana-mana. Iku arek yo nang kene teko kok arek. Bahkan arek mendem lho. MP3 niku isine ceramayan War Zahid. Alhamdulillah aku berhasil. Memang misi saya seperti itu. Loh, saiki nyatane akeh penceramah-penceramah sing tiru gayaku. Ngaku gak ngaku. Saya pendobraknya. Awal-awalnya dilok-lok nih wong, iku ceramah kaya apa ngawur, akhirnya mburi-mburi do tiru, wong-wong ngono modele. Yo karena ternyata metode seperti ini yang mampu merangkul semua lapisan, mulai kanak-kanak sampai kawak-kawak. Ngono, nyatane aku neng kalangan menteri yo diterima. Kok guyu kan diomongnya. Wes, Allahumma sholli ala Muhammad. Iya. Ngaji kok oleh wes sih. Ini kita dilatih sabar satu ya. Tuh puasa terus. Puasa juga mengajarkan kita tentang nilai keikhlasan. Puasa itu disebut ibadah sirriyah, ibadah rahasia, ibadah abstrak, ibadah yang nggak ada yang tahu kecuali kita sama Allah. Selain puasa, ibadah apapun bisa terlihat manusia. Taman sholat banyak orang yang lihat. Bisa dilihat orang ibadah sholat sampean baca Quran banyak orang lihat, banyak orang dengar. Sampean sedekah banyak yang tahu, banyak yang lihat. Sampean umroh haji orang sekampung pada nganter semua. Tapi sampean puasa nggak ada yang tahu kecuali sampean sendiri sama Allah. Kayak ngene-ngene iki misalnya awan mau gak poso sapa sing ngeruh? Karo tapi nek buka bersama disi. Makanya dia nggak mau jauh dari makanan yang di dalam ini. Loh iya,
Makanya ya, pura-pura puasa nggak mungkin konangan. Tapi lek pura-pura ibadah yang lain pasti ketahuan. Pura-pura sholat mesti ketahuan. Gimana caranya sholat kok pura-pura? Terus gerakanmu mau gimana? Kayak senam. Sujudnya diganti kayang. Pura-pura sholat mesti konangan. Pura-pura sedekah pasti ketahuan. Misalnya Gus Menteri pura-pura sedekah sama saya. Settingan. Ya, sekarang tampilan di syuting yuk kayaknya saya sedekah, tapi nanti turun kasihkan saya lagi misalnya. Mesti konangan. Contoh itu Gus, contoh. Loh, pura-pura sedekah itu loh yang mau dikeluarkan apa? Mesti konangan. Pura-pura haji terus kate lunga nandi kon. Wong haji niku kudu nang Mekah. Haji kok pura-pura kate lunga nandi nang Tretes. Gelek opo kon nang kono. Tapi kalau pura-pura puasa aman. Gak konangan. Tak ulangi ya, iki sing kulino isane. Pura-pura puasa, sampean keluar dari rumah, terus lambemu lapono sampai bersih. Sampai garing, nek perlu kayak nopel didik-didik. Metu teko omah maca lemes kon. Mlakumu nang genteyang kayak sempoyongan. Poso. Pura-pura puasa gak kira konangan. Makanya maaf, ibadah selain puasa itu bisa dinilai. Apapun ibadah selain puasa bisa dinilai. Tapi kalau puasa gak bisa dinilai. Sholat bisa dinilai. Wah, bapak itu sholatnya khusyuk. Kok tahu? Dari gerakan-gerakannya dan bacaannya. Bisa dinilai. Wah, gerakannya Masya Allah. Takbiratul ihram sampai melungker-melungker. Allahu Akbar. Nah, terus bacaannya kabir walhamdulillah kafir subhanallah inni wajjahtu sawat walad ini sholatnya benar-benar khusyuk. Bisa kok dinilai. Nah kalau mas itu sholatnya nggak khusyuk, kok tahu? Lah gerakannya kayak gitu, masa sholat kok koyok layangan pedot? Bisa dinilai. Sedekah bisa dinilai. Gus Menteri ini ahli sedekah. Kok tahu? Ya dari nominal yang dikeluarkan. Dari menengok kayak. Ana wong ngerayu diguyu. Dari seringnya kegiatan-kegiatan sosial yang diadakan. Bisa dinilai kok. Nah, bisa dinilai. Woi. Lah nek DPR RI Dapil 9 Bojonegoro Tuban nih medit. Bisa dinilai. Dari mana? Bantuannya nggak pernah mengalir. Misalnya Ratna Mangkel copot kok. Contoh. Bisa dinilai, sedekah bisa dinilai. Iya sing ngerti duwe bel koyo pamer bel. Kaya duwe bel-belo dhewe. Haji itu loh bisa dinilai. Wah, Bu Haji itu mabrurah. Kok tahu? Ya dari perubahan sikap dan perilaku jauh lebih baik daripada sebelum haji. Pengen sak gurunge haji ku mau wedit, mari haji tambah nemen lomoe. Itu mabrur. Wah biyen sak gurunge haji ku mau wedit. Nek slametan iki berkate mesti gepeng. Wadahe terancangan cuwilik. Dikei mie kreting sak jompot. Lawon iki ndok poyo disigar dadi papat. Saking medite. Iku sak gurunge haji. Lho gawe contohnya mesisan lho. Mari haji malih loman. Wah kenduren berkatane wadahe galon. Tandon lho, tandon air. Tandon sing ya 150 liter. Berarti wong mari kendurene mulai nggawa berkat digelondongno. Wah iki mabrur iki hajine. Biyen sak goronge haji ku nek salat gak tahu jamaah. Mari haji jamaah terus mabrur.
bisa dinilai. Nah rata-rata jamaah haji kita itu ngregetno. Lek nduk kono iku jamaah srewegep Jumatan iku jam 11:30 mulai manjing sih. Jam 09.00 wis berangkat, kuwatir gak iso manggon nduk masjid. Nduk kono. Pokoknya jam 09.00 berangkat Jumatan. Padahal Jumatan iku manjinge iku jam 12. Jam 09.00 wis berangkat, kuwatir gak iso manggon nduk masjid. Bareng nduk omah, khutbah kedua sik kurang berangkat. Ya Allah ya Karim. Iya. Anjene ngono rata-rata. Sing omahe sing hotele cidhek karo Masjidil Haram ning Grand Jam-jam terutama wong sugih-sugih iku. Kapan krungu azan? Allahu Akbar Allahu Akbar. Ngono. Gak enak ya gak laris lambemu. Melawayu pokoknya kapan